Gottes Säajen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Efeesa 4, Varsch 15. Dee sajcht: Wie motten en een leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. En dise Tiet vom Läwen, jleew ekj, hab wie daut aula jemoakjt, daut doa sea väl Boosheit en de Welt aungonen deit. Un daut es fa ons Christen eene sea groote Rutfodrunk, een Licht to sennen, daut wie em Licht waundlen doonen, daut wie rajcht doa sent, een Väabilt kjennen sennen fa Christus. Foaken, wan wie een Brooda seenen, dee es en de Sind jefollen, dan sat wie dän foaken bloos een soojenauntet biblischet Jerecht väa, onen werkjlich to weeten, waut doa aungonen deit. Waut wie werkjlich weeten doonen, es mau de haulwe Woarheit. Gott oba, dee weet de gaunze Woarheit. Sien Heilja Jeist weet aules. Uk waut en dän Mensch sien Hoat aungonen deit. Wie weeten daut nich, waut em Hoat bennen aungonen deit, sonda wie seenen bloos, waut von buten aun de Persoon aungonen deit. De Heilja Jeist, dee weet, waut de Woarheit es. Un daut es daut Wuat Gottes en Werkjlichkjeit, waut en dän Mensch sien Hoat schaufen kaun. Ea wie dän Mensch bloos met een poa Bibelvarschen proowen to rechten, wudd wie väl leewa sellen en Leew met de Persoon toop opp de Kjneeen gonen un werkjlich seenen, woo daut em Hoat bennen utloten deit. Dan kjenn wie de Persoon werkjlich halpen. Wie seenen en 1. Korinta 13, daut de Leew es langmootich un frintlich. Es onse Leew langmootich? Hab wie werkjlich Jeduld, toom een Mensch uthieren, seenen, waut hee derchgonen deit, un seenen, woo wie am werkjlich kjennen halpen? Väle Mol brukt daut een Deel Jeduld, daut wie een Mensch halpen kjennen. Oba lot mie die sajen, daut es daut sea goot wieet. Ea wie Matäus Kapitel 18 aunwanden doonen, mott wie de aundre Menschen äare Schwakheit met Langmoot erdroagen. Wie motten opp onse Kjneeen gonen un vesieekjen, de Kjamfe von aundre to vestonen. Ea wie bloos too bosich no an gonen un sajen, dit ooda dit es, woo du motst läwen, un wan du nich soo läwen deist, dan kjenn wie nich wieda Frind sennen, ooda soo wieda. Soo, wie seenen, daut Leew werkjlich Jeduld brucken deit, un daut daut goot wieet es, wan wie de Jeduld uteewen doonen, un daut wie an dan wieda kjennen fa Christus jewennen, ooda uk wieda em jeistlichen Läwen halpen. Mucht Gott die wieda säajnen un een scheenen Dach.